Цундела сихо ян еза хьалха салам далар, хӀунда аьлча ахь хьалха салам делча, хьуна ял вукхул алсам хуьлуш йолу дела. Хьо дӀаволуш ахь хӀун эр, цхьаболчара «Ассаламу Ӏалайкум». «Салам Ӏалайкум» бохуша, и саламаш нийса салам. «Салам Ӏалайкум» бохуша, нийса мегар дац, иштта мегар дац. Цул «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, цӀена хьаала дезаш ду иза. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ». АллахӀ Делера къинхетам, маршо хуьлийла хьуна, массо а дика бохк хуьлийла хьуна, Делера гечдар хуьлийла хьуна, Делера къинхетам хуьлийла хьуна, АллахӀ Делера беркат хуьлийла хьуна бохуш, оццул деза доӀа вай муха дуьтур ду, бусалба вежарий. Цхьаболчара салам лучу хенахь «ва барикатухӀу» олу, дуккханга баьхна, «ва барикатухӀу» аьлча гӀалат долу аьлла. «Ва баракатухӀу» ду иза. Цундела нийса ала деза, леррина лело деза, ша лелош дерг Делан Элчан суннат дуй хууш. Ша луш хила долуш долу салам юкъа «Ассалам» аьлла, АллахӀ Делан цӀерашах цхьа цӀе юй хууш, мух-мухо а ца лелош, цӀена лело дезаш ду и салам. Сийлахьчу АллахӀ Дала диканехь садогӀийла.